Kontamentu ta sumamente importante pa desaroyo di un mucha, bon desaroyo di hende. Pasobra pa sigui den e lokual bo ta bisando, si bo no sa konta, bo no ta konta. Ta meskos ku lesamentu, si un mucha tin 12 aña, anto e por lesa un buki di mucha, e tin problema pa resto di su bida, pasobra ya tin un retraso kaba den su formashon. I meskos ta konta pa kontamentu tambe, si un mucha tin 12 aña, anto si no por saka tres bia 20 den un tiru, e tin un problema tambe pa resto di su bida, pasobra e tin retraso. Pasobra na e edat ei e mester ta sa e tres bia 20 ei fo'i su kabes kontest'é rápidamente. I hopi hende no ta realisá kon importante e dominio di matemátika i aritmétika ta riba edat yòn. Un bia mas, meskos ku lesamentu, bo mester ta domin'é bon pasobra e no ta solamente importante pa bo desaroyo eskolar, pa bo hal bon punto na skol, etcetera, etcetera. E no ta solamente importante pa bo karera. So awendia bo mester tin, bo mester por dominá un tiki rekenen pa bo siña tur profeshon. Den tur profeshon bo mester por dominá bo idioma, pero bo mester por dominá un tiki rekenen tambe. Pero sientífikamente a ser probá ku muchanan ku tin dominio básiko di aritmétika i matemátika tin mas estima propio, mas self-esteem. Nan tin mas kurashi, nan ta tribi mas, nan ta mihó organisadó i planifikadó. Lástimamente no ta tur mucha ta dominá e materia ei na tempu. I ta p'esei Fundashon Tur Ta Konta a bin pa yuda e muchanan ei ku ta kana un tiki atras, pa yuda nèt nan pa nan por hou bei e stòf i ta dominá e materia na tempu pa asina nan por sigui ku nan bida despues.